Ma tā upu e tolu se fulu tolu. O le whamanuia atu I Tuai ngai se fulu ma le lua. O le manuia le nei, na whamanuia atu I le whanaunga Israelu e Mose, le tangata o le atua, a o le ioti o ia. Ua ia whape atu. Na fio mai Yehova mai Sinai, na fio a e foi o ia I se ura ia te ilatou. Na pupula mai o ia mai le maunga o Parana, na ia fio mai foi ma le aupa ia e manu. Mai lona au tau matau le afio le tula fono mo I latou. E moni, walofa o ia I le nu, o I lou lima lona aupa ia umalava. Wala tau no nofo yo vai, e talia I latou wa fionga. Na tuina mai e Mose le tula fono ia te itatou. O le tofile mo le whaapotopotongo Iakopo. Na whaifoi o ia matupu Yesuruna. Ina o whaapotopoto ino o li isili o le nuu atua mai tu a ingo Israelu. Ia ola Reupena. Aua le oti, aua foi le toiti iti o na tangata. O le upule ne ia Yuta, na ia whaapea mai ai. Ia o vai. Whaafofonga mai ia I le leo Yuta. Ma e au mai o ia ilo na nuu. Ia 5 malo silava o ia. Ia whaifo I oe ma fesoasoani ia te ia ita ia te ia. Na ia whape mai fo ia Levi. Ia ilo tu mema malo urima ilo tangata pa ia. Na e tofotofo ina I mase. Na e finau ia te ia le vai o Meripa. O lena whai antu ilo na tamama lo na tina. Ua au le ilo atu ia te ia. O lena leilo fo'i o na uso. Wana leilo fo'i ana whanau. A wawa lantu tausi I lau a fionga. O lantu ta ofi fo'i I lau Feagaiga. Latu te o antu ia Iakopu ia ufa masinonga. Ma Israelu I lau tu la fono. Latu te tu ina antu iu lumo mea manongi. Ma le taulanga mu uma I lau fata faitaulanga. Ia vai. Ia e whamanuia ana o loa. Ma e fie le ngaruenga o na 5. Ia e tai papantu o e langa mai ia te ia. Ma I lantou o e ita mai ia te ia. Nei lantou tu e langa mai. Na ia whaapea mai ia Peniamina. O le pele ia Yehova e no fo ia ma le file mu whaatasi mai ia. Na te whaamamalu ia te ia I le aso atoa. E no fo ia I le vao na tau au. Na ia whaapea mai fo ia Iosefa. Ia whaamanuia lo na lau ele Yehova I me e sili o na lelei mai le langi. O le sau. Ma me lelei mai le mea lo loto o lo o ilalo. Ma me e sili o na lelei e tutupu I le la. Ma me e sili o na lelei e tutupu I masina. Ma me e sili o na lelei maunga o le vavau. Ma me e sili o na lelei o maunga iti o le whaavavau. Ma me sili o na lelei o le lau ele ma mea uma o tumuai. Ma le fina ngalo alofa. O le ena nofo I le la au tala. I o lava lea I lungo o le ulo Iosefa. Ma le tumuai o le ena sili o na uso. O lona matango fie o lulua I tamala na povi lea. O na nifo le rema ia. Na te suati ainu uma I o tulu inga o le lalolangi. O mano I o Efraima, o afe fo I o Manase. Na ia whapea mai fo ia Sepulona. Sepulona e. Ia e oli lo wanu watu. Ma o e Isakarai. Ia e oli to tonu o ufale ie. E wala au ila ue nu ue o mai le maunga. La tau te whai ei taulanga tatau. A wae maua mai e ila ua le oloa te le mai le sami. Ma le oloa ua lilo I le one. Na ia whapea mai fo ia kato. Ia manuia le na te whaalau te le ina kato. O loo ta oto ia e pei o se leona. Ua sa ia fo e ia le 5 atua ma le tumuai. Wana wa ia fo I le mea sili mo ia. A ua whaamauina I lea mea o le tofi, le whaipule. Na lato o ia mali isili o le nuu. Na ia whaia mea tonu ma ia Yehova. Ma ona wha masinonga wha atasi ma Israelu.
Na ia whapea fo ia tanu. O tanu o le leona tanoa ia. E oso mai o ia mai vasana. E ia whapea mai fo ia na whatali. Na whatali e. Ue malie i le alofa. Ma ua tumu i le manuia mai a Jehova. Ia e whai mou le vai ma le itu i tonga. Na ia whapea mai fo ia Asera. O Asera e manuia o ia na whanau. Ia fia o na uso ia te ia. Ia fufui fo ia lo na vai i le suahau. O whaamau o mea ma apa me mea ia. E pei o aso fo ia whapea lo malosi. E le ai lava se lan te tutusa ma le atua Yesu runa. O lo tia i le langi e whaimau fe soasoani. E tia fo ia o le langi lo na mamalu. O le mea te nofo ai o le atua o le whaavavau lea. O iou lalo fo ia ao o le whaavavau. E tulia fo ia iou luma le uai tamai. Nā te whetalai mai fo i e whaumatia i lātou. E no fo Israelu e to tasi ma le file mu. O le vai puno Iakopo ia ile nu o saito mawaina. O lona langi fo e to i fo le sau. Israelu e amu ia oe. O aise nu e tutusa ma oe. O le nu o whaola ina Jehova. O le talita e fesosoani ia te oe. O ia fo i le pelu e mamalu ai oe. E whatanga vivi ia te oe o e ita ia te oe. E te solia fo i alatou mea maualu